Bouy enn lakaz, vann to lakaz, Shane ek Bilal touzour la pou fer to bann live travay la pou fer. Pa bizin to per. E avek Lakasa, brother, zero traka. Pena erer. Avek Lakasa, zero traka. Bonzour Moris, ki pe dir bann kamarad? Ki pozision Moris, bienvenue à Lakasa Properties. Mwa, mo apel Bilal Banarali e mo ena 36 an e mo dan limobilie depi 2017. We keep in touch. Whenever you come down to Mauritius, we'll surely meet in case we need to arrange a day together. Fer sir ou amenn lafami an antie, fer sir ou amenn tou bann dimoun ki kapav ed ou pran desizion la, parski si lor sa pri la, sa lakaz la pou al ase vit. Mo tonton ti ena pou vann enn terin, mo ti ena enn 4x4 alepok. Terin la ti enn terin agrikol, pa ti ena personn ki ti pe kapav fer vizit akoz zot pena veikil ki bizin. Lerla, mo tonton ti dir mwa, "Be Bilal, get sa, eski to kapav fer mwa bann vizit?" Depi sa zour la, mo'nn realize ki mwa, avek later, se enn sel. Alors moi, je suis Shane Dedan, mo ena 29 ans. Mo'nn zwenn Bilal e on était dans le passé ensemble, ti ansam a Food Five. E nou koumans travay ansam, mo ti pe deza pe rod enn ti side hustle. E se la, Bilal ti deza dan limobilie enn tipe avan mwa, li dir, "Me ekout, to pe rod enn side hustle, ba, vini mo explik twa enn tipe limobilie." Depi sa, nou fer laper. Fransman, dir, pou landrwa, pou lane de konstriksion, li konplike pou 10 milion. Li kapav vo, me selman, mo dir, pou trouv kelkenn a se pri la dan sa rezion la, difisil. Se enn semi-ro ki deza ankastre, li pa pran lespas, anfet. Mo trouv extreman bien reflesi, anfet. Vreman, nou bann dimoun tre kare dan tou seki bann zafer ki nou fer. E limobilie, kanmem, pa telman aksesib as such avek bann dimoun. Epi, souvan bann dimoun relate limobilie, ena boukou darnaker, ena bann dimoun ki pa drwat, boukou de personn se sont fait voler osi. Nou dir, non, me nou, nou fer enn bwat kot, kanmem, se lazans di pep, kot dimoun kapav fer nou konfians. Nou travay avek boukou de valer, me sete sa kanmem le bi deryer Lakasa Properties. Pou mwa, lakaz, se kiksoz de vreman super, super inportan. E an tou ka, li mari bien plase, hein. Monsieur, bonjour. Ki manier? Sa va? Ki manier, David? Ale, vini, vini, vini. Plezir. Mwa ek Jawid, nou bann bon kamarad depi zanfan. Nou ti pe al leson ansam. E Jawid ti pe al John Kennedy, mwa, mo ti pe al Saint Joseph. Li ti enn gran fan Linkin Park. Nou bann bon kamarad, e seki ti pe mari konekte mwa ek Jawid, sete biyar. Nou toulede ti mari kontan zwe biyar. Medis, se a la baz, se enn lantrepriz familial, fondée par mon père en 99. E zis apre le Covid, se mwa ki pran enpe le relais. Alor, mo ena enn ti proze dan to landrwa, dan Parisot, Mesnil, enn duplex, ki nou fini fer, ki nou fini konstrir, tou preske pre. Dayer, ena enn blok ki fini pare, e ki ena enn deziem ki pou pare dan 2 mwa. Kan enn klian nou abord pou la premie fwa, premie etap, on vinn deza pou levaluasion. E on est là quand même, bon, a la fin de la journée, la pou lede a vann. Se nou bann modul de komersial, nou viv limobilie, nou kontan le domenn de la vant mem. Au final, en tant qu'agent immobilier, on est des transmetteurs d'émotions. Donk, nou bizin kanmem donn le maximum d'énergie, montre kanmem not proactivite. Me on fait en sorte quand même d'avoir la confiance du client, mais the best way to have, comme si, the trust de la personne aussi, c'est dès que nou gagn le produi, on fait le nécessaire pour vendre le plus rapidement possible. Se enn two bedroom, me avek bann prodwi tre, tre bien fini, avek so bann balustrad, so leskalie vitre, so bann laport main door an tek masif, avek so beton sire. Anfin, nou bien travay lor proze la. Nou lor 5 perz, me exploite vreman o maximum avek so ti lespas laundry, so ti lespas pou work from home. Vreman interesan. Ena ti lespas ver, tou evantielman, ena so ti lespas ver, ena so bann ti smart switch, ki pou mo panse kapav tous enn piblik enn tipe pli zenn osi. Alor, aster, zot dir mwa, si ti kapav al fer enn letour, donn mwa enn ti advice, ou konpran? Mwa, nou rant laba, nou koz, mo les twa kone ki zour nou pas. Super, mo kont lor zot alor. Wi, ta, san problem. Antre, mersi, to pans nou pou sa. Pena problem, pena problem. Proze de Grand Baie, se lexpertiz de mwa ek Shane. Se kareman nou bann lane dexperyans ki nou ena dan limobilie, tou konesans ki nou gagne dan limobilie, tou bann kamarad ki nou finn fer, tou bann dimoun genuine ki nou finn zwenn. The A Team, si nou kapav dir Real Madrid pe fer enn proze, se proze de Grand Baie. Brother, ki bann diferan pisinn to panse nou kapav fer isi? Mo ena kat pisinn la. Wi. Ki to konsey mwa? To profonder partou parey. Mwa, to, mo pe bizin Kat pisinn, mo pe bizin li 5 met par 2 met, profonder 1 met 300. Tou pou pozisionn parey, tou pou koumsa, sa osi, tou. Tou, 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 tou parey. Je suis la grande sœur de Bilal. Mwa ek Naushad nou swiv li on Facebook, so bann live, tou sa. Paret bien inpresionan. Nou panse ke investi avek Bilal e La Casa Properties, it's like a promising future. Nou pa'nn do much, nou zis in the background, nou zis kone ki pe arive. Kominikasion extra bon ek sa bann la. Zot inn fer tou, everything. Apartir de rod terin, lokasion, met bann dimoun pou travay desi, on n'a rien fait. Nou just, ouais, zot inn pran tou full responsabilite. Si an ka mo konfirm twa, konbien zour to panse to pou pran pou konplet tou le kat pisinn pou mwa? Avek so karlaz, Avek so karlaz tou. 2 mwa edmi. 2 mwa edmi? Ouais, 2 mwa. Mo pena otan letan, frer. To pena otan letan. Mo bizin travay la fini dan 2 semenn. Lozikman, li pa pou kapav fini li dan 2 semenn. Se pou sa mo pa pou kapav al ek li. Mo panse mo bizin get enn gro bwat. Samem lakaz la, sef. Kanon, hein? Inpresionan. Inpresionan. Jawid konpran. Konpran finish li, hein? Nou get a linteryer aster, brother. Kot sa li trouve, pri ki li finn pey so terin, li gagn li lor enn mare bon pri. E prodwi, kalite finish ki li finn fer pou sa duplex la, exelan. Telman li fer li bien, limem li pa realize ki kantite li vo. E zoli, zoli pou, anfin, enn nice property, se mwa, bro. Mari bien fer. E bro, brother, zafer la kanon, se mwa to kapav. Pa pou kapav fer live dan sa leta la, la. Inposib. Ouais. Bien bizin fer li. Konbien tan to panse li kapav fini, hein? Ouais, atann mo call Jawid. Brother, salam aleykoum, Jawid, ki manier? Jawid, ki pozision? Korek, to bien, brother? Good. Ey, brother, mo pe call twa, mo pe dir twa, ey, dan sa leta la, la, kouma li ete, pou enn tipe tight pou nou fer nou live, Jawid. Parski idealman, to kone, kan nou fer nou virtual visit, kan nou fer nou live, dimoun la pou fini gagn apersi kouma lakaz la ete. Si an ka nou les lakaz la dezord kouma li ete la, be nou pa pe met sans dan nou kote. Le duplex Daumesnil, pou mwa, se enn koudker. Definitivman, lafakilte bann dimoun pou project zot kan li pa ankor termine, li diferan. Kan to panse to pou kapav fini organiz le tou? 2 mwa anviron. Nou anvi pa konpromet sa lakalite, nou panse ki sa atann 2 mwa. Ou to ena rezon, ou to ena rezon. Ena bann promoter ki sey rant dan limobilie, pe sey fer bann duplex, me kan nou zwenn enn dimoun ki vreman s'y connaît, li dan le domenn, se kiksoz de vreman diferan. E la, tou le detay ont été réfléchis e ena koumsi pena okenn defo dan lamezon. Ena enn vre larmoni, se kouma nou gete, se bann foto Pinterest, se exakteman koumsa, se sa lakaz la, par kont, se enn realite. Laport kwizinn osi, to pe done. Lakwizinn deza ekipe anplis, hein, nou met so sécheuse, so plak, ena so levie avek so robine. Nice. Bann lasam la osi, nou pe fer so wardrobe konple. Eh ben, 4.5 make sense. 4.5, 4.5 make sense, surely. Les lames de bois, l'harmonie de couleurs, so ti karlaz ki resanble kouma so ilo, tou, tou, tou les aspects ont été réfléchis derrière. Pou how intelligent the whole building is, si nou pe vann li a 4.5 milion, se deza enn mari bargain. To kone, mo panse, nou atann twa konplet le tou. Deki to fini konplet le tou, mwa ek Shane pou revini, nou fer live la. Avek gran plezir. E me Port Chambly la, plezir sa, hein? Port Chambly, pou mwa, se kiksoz ki inik a Moris. Se sa so lafors, anfet. De plis, dan enn community, enn gated community. Donk, kan nou gagn enn aspe de sekirite ki, pou mwa, personelman, add value to the property. E zot egalman asosie kanmem o group Indigo. Donk, se vreman kiksoz de diferan, kiksoz de klas ki n'existe pas ici. Mwa, mo enn fan de Port Chambly. Petet le semin, enn tipe, me kanmem, parski kan mo ale dan loto, li kas-kas bann sispansion, me mis à part sa, se vreman enn koudker. Atis, ki pozision? Bonjour, Shane. C'est bien? Ça va, ça va. Enchanté. Bonjour, Bilal. Ça va, ça va, super. Eh, me se enn bote isi. Ouais, merci, merci. So lanviron, so, koumsi se enn lot lexperyans, sa pou dir to Baie du Tombeau. Mari nice, mari nice. Ena boukou de kashe. Yes. Mersi, zot gagn letan vinn get lakaz la, e Bilal la, Port Chamblay. Ouais, me get sa, zordi, mwa, Shane, ena dir, zordi, twa, to lazan. Ok. Vann sa, nou. E, an tou ka, enn plezir Port Chamblay, hein. Mari nice. Tre sekirize an plis. Boukou de kashe. Super kominote isi, e dimoun ki pas plas la, li bien trankil. Bien satisfe. E mwa, mo ena enn koudker lefe ki to mem to pre larivier osi. To pena okenn vizavi. Ou trouv mem to vwazin la, so ti kanape, sirtou akote, mari, mari serye. Quel est le prix ki to ti pe rode de baz isi? Ouais, au fait, Shane, an term pri, mo rod 8 millions. Au fait, mo ena bann proze a kourt term la, mo bizin finans sa bann biznes la. E 8 millions, brother, to kone, pou to dir laverite, 8 millions, se ser, parski si mo pa tronpe, se vre, sa bann vila ki trouv la, dan sa lale la, ki tom zis akote ek larivier, li vann pli ser ki bann lezot vila. Me selman si mo pa tronpe, mo'nn trouve lor marse a 7.2 millions. Si to anvi vann li vit, zot bizin met li, li bizin bargain. Si nou met enn pri kouma to pe dir nou la, nou pa lakonpetision direkteman bann marse kouma partisipan Pamplemousses, pli nou monte, otomatikman, tou seki dan lenor, an fet, nou an konpetision kont bann la. E sa lane la, kanmem, ase konplike. E mwa, fransman, hein, mwa, manier mo pe get li, de sanm, mo ti pou konsey twa met li anba 7 milion. Idealman, 6.8 milion, si zot ti met li. Mo, personelman, kapav garanti twa ki mo pou vann li bien vit. Ofet, la mo pe koz ar twa, mo ena enn bon kamarad ek mwa, ki mo ena an tet, ki mo kone sa kapav interes li, me selman mo konn so bidze osi. Se pou sa, mwa, mo panse ki la osi pou tight. Sa dimoun ki mo ena an tet la, li pa enn klian selman, li enn kamarad ek mwa. To pe konpran? Alor, mo konn so realite, mo kone exakteman ki li pe rode. Si nou pe al lor pri la, se enn pri non negosiab, dernie pri, nou... Nou teni, nou teni, wi. Maximum. Wi, nou pou sey fer nou mie. Wi. Pou negosie so pri osi, ki nou kapav. Ok. Teni, nou teni. Good, to panse 6.8, nou kapav fer seki bizin fer? E mo panse, wi. Si nou gagn klian ase vit, nou kapav al lor la. Ok. An tou ka, inpresionan, hein? Nice one. Super. Kom touzour, selman Bernard. Non, me lefet ki set fwa si, li sanz lakwizinn, li met lakwizinn ki tom direkteman lor to salon, sal a manze. Sound design la boukou pli intelizan ki Rochebrune la. Rochebrune. Wi. Tou bann apartman ki to'nn fer Rochebrune. Bernard, se enn klian kanmem de longue date, se enn klian genuine, hein, de konfians, e ki nou devlop enn relasion. Li ti kontakte nou o debi pou vann de so bann apartman. Nou ti ena enn mwa pou vann li, anefe, nou reysi vann li dan letan ki fo. E ba, depi sa, Bernard, se enn dimoun ki pa baze isi, me ki investi a Lil Moris. E se bann Morisien de la diaspora. E kanmem nou, nou la, li, kouma li fini investi, li donn nou lekle e nou fer le neseser pou nou kapav vann so bien le pli rapidman posib. To lapartman, pou to dir laverite, vreman, hein, li mari zoli. Me selman, personelman, 6.5 milion, mo panse li enn tipe for. Ki to panse, Shane? Nou bizin sey petet amenn enn tipe de saler. Bon, amenn enn efe de saler. Fode mwa kan dimoun la rantre, nou kapav kre le koudker. Ok. Li rantre, li santi li home. Ki petet, mo espere evantielman met bann rido, petet met enn tapi, bizin met enpe, to deza pe pran kelke mobilie, mo kone. Ouais, ouais, on peut préparer quelque chose. Mais tu sais, aujourd'hui, les prix ont vraiment flambé. C'est pas évident pour les investisseurs et pour les clients aussi. Wi, to osi, mari ogmante, oui, oui, exactement. La Casa Property, ils veulent tirer le prix pour donner le meilleur prix à leurs clients. Et moi, j'ai des frais, bien sûr. Et donc, on va essayer de négocier avec Bilal et Shane pour trouver le juste milieu, parce que pour moi, c'est un bijou. E seli dakote, kouma to pe rode? Celui d'à côté, 6 millions. 6 millions. 6 millions, ouais. Mais ça aussi, bon, maintenant, si nou koumans furnish, nou bizin gete pou les tableaux. Parey, lot kote la osi, 6 milion, mo dakor, to kapav gagne, me bizin gagn koudker. Bizin ena ti touse la, bizin ena sa furnish. Si li vini, li santi li home. Les 6, 10 première segonn, kouma li rantre, li gagn sa, sa kre le koudker, an fet. Li gagn sa efe, li santi li lakaz otomatikman. E nou kapav, ena fwa, pa mem negosie le pri, tenir le pri, telman bann kontan. Apre, enn zafer osi, si arive enn misie ek so madam inn vini, si arive nou reysi fer sa zafer la otan pwisan ki madam la gate ar lakaz la, gate apartman la, lavant inn fer bien. La Casa Properties, Shane et Bilal, ils sont pas faciles, hein. C'est des négociateurs acharnés, mais c'est des grands professionnels, je dois dire. Honnêtement, c'est des grands professionnels. E mari sekirite bizin pase pou vinn la, hein? Wi, sa va, sa va. Prezant, Shane, to konn Shane? Wi, Shane, nou kone. Wi, wi, sa la pa konn Shane. Mo montre twa lakaz la. Ok. To kone seki top dan sa lemonn de limobilie la? Nou gagn lasans fer mari boukou kamarad. Se pa zis fer enn biznes, non, li odela de sa. Le samdi, nou zwe football tou ek zot. Se bann klian ki, kan nou fer enn ti kolasion o biro, enn ti program, nou invit bann la, nou mari pros ek nou bann klian. Get sa, brother, enn frer mwa. Wi. Si mo call li, mo dir, bann la vini, zot showroom pa lwin, si ou kapav negosie, zot negosie direk. Nou seye, wi. Le but kanmem de fer bann bayer rankont le propriyeter, le seller, se pou travay an tout transparans. Nou met toulede la, nou negosie de bonne foi, à cœur ouvert. Me se sa le but, pou kre lakonfians osi. Kanmem, nou prezant both parties. E zafer la, bon. Pezib isi. Wi, mari trankil, pena tapaz, pena nanye. E to kone ki mwa mo panse pou ankor pli serye, sirtou pou to madam, ba sa telman romantik. Wi. Panse de zour ou an zour, li pou pli kontan sa. Wi, be la, to kone ki nou fer, se di la rantre, nou vinn fer li enn ti sirpriz, ba. Twa ek to bann sirpriz. Wi, e anplis, to kone. Ah. Bilal? Korek, korek, sa ye. Man, mo prezant twa. Sa va? Sa, enn bon kamarad. Anxante, anxante. Anxante. Mo madam, Shiksha Betty Uchana. E donk, mwa, se Antish Uchana. E mo direkter de lakonpagni Lux Wheels. Mwa ek Shane, toultan nou ena sa prinsip la. Les nou dir zot enn ti zafer, to kone, rapel, tou zafer ki nou fer de bonne foi, nou reisi. Ok. Si an ka nou pans pou fer ninport ki zafer de mauvaise foi, dealing zame abouti. Ok. Apre avoir dir sa, mo les zot fer negosiasion la pou zot. Ok. Bon, mo get enn tipe lakaz, li mari nice, bien antretenir. Dir mwa, mo ti anvi konn to of mintnan. Anfet, nou met 6.8 la, se kouma Bilal kone, me nou kapav fer enn ti zafer, 6.7, mo kapav, ek so mem tou, mo kapav dedan. 6.7, non, enn 6 milion. 6 milion, tight net, an vre. 6 milion, si to dir mwa 6 milion, mo tir 500 000 likid, mo donn twa toutswit, nou fer travay la marse. E, ta, brother, mo apresie to zes, mo rant ladan kifer, parski se vre, mo dir, mem negosie, me to kone, malerezman, si to pe pas par lakaz la, li mari inportan ki nou fer tou zafer kouma bizin fer. Ok, ok. Si an ka to ena pou donn li enn lamone, to kapav donn li, me nou pou bizin pas par noter, nou pa pou kapav. Ok. Si an ka to pe anvi aste enn lakaz ou enn terin, li mari inportan ki tou pas par enn noter, se lalwa. To pena swa, ofet. To pa kapav pran, sipa, 1 milion dan to sak, to ale, to dir li, lakaz la mari serye, be pran, pou twa, mo pe aste lakaz la. Non, li pa mars koumsa, hein. 6.5, to donn mwa li meble, avek so ti PR5, tou mari serye. Wi, mo pran. Le 6.5 milion, sa semenn la, nou fini. Wi, sa semenn la, wi, se te mwa. 6.5 milion, to pa koz, hein? 6.5 la, si mo bizin reflesi enn kou, e mo bizin demann mo madam enn kou, wi. Mo pa sir. Non, me wi, wi. So kaz la, so lame, to pe konpran. Mo call li enn kou, mo demann li enn kou ki li dir lor la. Mwa, mo team Ansar, mo team PS5. Mo seriezman panse li merit so ti PS5. To panse nou al de lavan? Wi, parski nou bizin larzan la, non, pou investi. E, ale, ale, be, mo koz avek li la. Osi, ale, bann la. Ok. Ale, mersi. Nou al de lavan. Ale, ale. Bye. Enn bon madam, hein? Enn bon madam. Wi, be, ok. Me 6.5, si pa bizin apply loan, non, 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 non. Me si pe gagn li sa semenn la. Wi, zot enn zafer, zour mo gete, mo ti kone li devan lakaz. Wi. Non, vreman, se mari bien antretenir, li mari serye, mari zoli. Non, mersi, Anne, sa, pou kontign pran bien kont. Sa villa pou Chamblay, nou pa ti pe atann, nou pou al osi vit, zot fer travay la tre, tre vit, dan mwins ki enn semenn. Donk, nou extra happy, wi, nou resi gagn pou nou kapav investir, e donk, li enn extra bonn nouvel pou nou. Felisitasion. Top. Mersi, mersi. Mersi, Antish. Mersi, misie Dedan. Mersi, Shane, e siper travay, Bilal, mari rapid, pa ti pe atann lavites la. Nou fini vann lakaz la. E mersi. Alor, zordi nou pe al zwenn Yudhav Ramjutton, se le propriyeter d'une magnifique villa à Pointe-aux-Piments. Posibleman pli zoli lakaz ki mwa ek Shane gagn lasans travay. Avan nou al get enn lakaz, nou fer enn ti homework kanmem pou savwar kot sa li ete exakteman an term danvironnman, eski lanvironnman li korek. Ena plizier fakter ki inflians enn evaliasion. Dan tou bann lakaz ki mo'nn vizite ziska prezan, to lakaz, enn mari zoli lakaz, hein, mari for, mari for. Mersi, mersi. Me mo ti a kontan kone, Yudhav, ki pri idealman to pe rode pou sa lamezon? De baz, li 20 milion. Kouma zot pe trouve, so design, li bien modern. Take lalimier, nou pran depi Angleter, tou zot trouve li glase, li apar. Nou pa'nn rod fer li, kouma dir, enn zafer komersial, nou. Nou'nn aranze avek enn lamour, kouma dir, nou kapav reste noumem ladan. Kan nou pe vini avek enn plezir, nou kapav res ladan. Si toutfwa zot rod vann zot bien odesi di pri di marse, ba, enn dimoun ki pe pran enn anprin pou finans so lakizision, labank pou avoy enn evaliater laba pou evalie le bien. Admeton, labank evalie li a 14 milion. Me lapersonn deza pa pou ena ladiferans pou top up. Nou bizin vann kiksoz dapre market value. Parski kanmem lapersonn ki pe aste, li osi pe trase, e zot osi zot pe bizin vande, donk nou fer kiksoz ki enn win-win situation. Meton si nou rod enn zis milie, kouma eski kapav, nou kapav, ki meyer ki zefor nou kapav fer? E sirtou, to'nn dir mwa ki ti ena bann azans ki'nn travay desi pandan mari lontan, ki pa'nn reysi amenn nanye. Mo panse, problem prinsipal, se le pri, hein. Se pou sa, posibleman, ki to pa pe reysi vann li. Anfet, dapre bann lakaz ki mo'nn trouve, ki vande dan rezion Trou-aux-Biches, Pointe-aux-Piments, ena bann lakaz ki, kouma dir, fini konstrir depi lontan, bann dimoun inn fini reste, lerla zot pe vande, lerla zot evalie ladan, ek sannla li nef, li modern. Mo dir, kan pe reste, li enn nouvo zafer, mo trouv sa lakaz la, li posib, e ale lor valer 16, 17, ki zot panse lor la? San vouloir t'offenser, brother. Wi. To atase ek sa lakaz la, parski twa ki'nn mont li. To ena enn bann, to lemosion osi pe koze ansam la. Me malerezman, enn evaliater, li pa pou get sa bann zafer la. Si an ka to anvi fer enn prodwi bouze lor marse, fason pli sinp e pli efikas, se to bes pri la ziska to gagn enn akerer ki trouv li kom enn bargain, lerla li aste. E personelman, si nou gard li 20 milion, tou dimoun pou get la, pou dir, "Bilal, se enn mari zoli lakaz." Me li pou aret ziska lor komanter la. Pa pou ena vizit, pa pou ena okenn intere. Mwa, mo ti pou mem dir desann par enn ti 100 000, met li 14.9. Ki to panse, brother? Li pli pozitif. Lodians pou reazir diferaman. To dan plas to tann 15 milion, to met li 14.9 milion, sa definitivman pou zwe dan nou faver. Mwa, mo krwar, parski mwa, alabaz, mo ti pe dir 12.1, 13.1, mwa. Me si an ka nou pe dakor lor 15, mwa, mo pou dimann twa fer sa ti zefor la, 14.9. Surely, to mem to pou dan enn meyer pozision pou vann to lakaz, se zis akoz sa mo pe dimann twa. Wi, mo panse korek. Zordi, mo pe al lor santie zis pou kone exakteman kan nou pou koul nou dernie beton. Mo anvi kone kifer nou santie inn tarde otan. Mo anvi kone ki dat mo pou konplet mo proze. Vreman kone kot mo pe dibout. Parski la, personn pa kone kot zot ete. E si an ka, mwa, mo pa kone kot nou pe dibout, be, Dabitid, nou gagn bann santie kot nou gagn bann enn sel batiman, be la kot nou pe gagn enn sel santie, ena plizier batiman ankor, li diferan, vreman. Wi, dan nou lavarang, nou ena tou, nou pisinn, so devan, so deryer, tou mari serye, lao nou ena zis lisien lamer ankor, pi top. Si nou gagn bann dimoun konpetan, nou kapav fer kiksoz. Si mo gagn 10 kouma twa, li sorti? Non, 10 kouma mwa, anfin, li kapav, li pou manke, me selman, avek so bann lexperyans, li vinn dan lexperyans, pa vinn lor lafors, pa vinn lor kalite, pa vinn lor groser, li vinn lor lexperyans. Nou'nn travay plizier santie, me santie isi, nou ena set inpresion ke enn santie fast track, li ase vit. Parski nou'nn tro tarde, kan mo pa ti la, mo pe bizin ratrap tou retar ki nou'nn perdi, nou ena enn timeline kot nou sipoze fini sa proze la within 3 mwa edmi. Nou'nn ariv lor 5 mwa la, nou pankor konplete. Man, mo pe dir twa fran, mo pe gagn mari traka. Kalkile, gete, non, ekout mwa, to kapav koze. Pena erer, to kapav koz koze ziska to rantre. Enn zafer mo anvi kone. Man, mo aliminiom kan pou rantre? Kan mo pou ferm mo lakaz? Kan mo pou kapav fer mo bann elektrisien met zot bann aplik? Kan mo pou kapav fer mo plonbri rantre travay? Kan mo pou kapav livre? Kan mo pou kapav vande? To realize ena ki 4 mwa la, proze la? Bilal, ou realize ki ena ki 4 mwa, 4 mwa. Pena mem preparasion pou leskalie. Be mo dir twa, Bilal, mo dir twa, mo dir twa, mo dir twa, ena lesel, mo pran lesel, mo pran leskalie, mo pran lesel. Li pe koul bann dal san ki li fer leskalie, zis pou ki li kapav gagn peye. Be li pa normal. Lavansman di proze, sipoze fini fer so bann leskalie kan li pe koul so bann dal. Me mo pa pe konpran li e mo pe gagn mari per. Non, ale, ok, ale, ok. Nou dir, mont par lesel zordi. Kan to pou met lame dan leskalie? Kan mo met lame dan leskalie, sez, savedir demin pe koul dal, merkredi koumans fer leskalie. Demin to pe koul dal, merkredi to pe fer tou le kat leskalie, kan leskalie la pe pare? Mo pa kone kifer, mo pa konpran ki pe deroule. Me mo ena enn move presantiman, me mo espere ki se zis enn presantiman, ki nanye anormal pa pou pase lor mo santie. An tou ka, enn zoli ti lakaz, Mister Jiten. Enn zoli lakaz, bien, bien monte. To gagn mari zoli lavi lor montagn la, tou depi isi. La, seki pli inportan, nou bizin kone ki pri ou pe rode pou vann. Wi, ekoute, mwa, mo met 4.5. 4.5 milion. 4.5, wi. Non, wi. De 5, krwa, 4.5 milion. Wi, 4.5, seki mo bann ami dir mwa. Non, baza zoli, baza top. Mo mem mo pe dir Shane taler la, mo trouv mwa reste isi kare kare. Me selman, lor pri, sa pri 4.5 milion la, li difisil. Mwa, personelman, mo pa trouv ou bizin vann sa lakaz la, lao 4 milion. Ou bizin vann li mwins ki 4 milion. Anefe, se defwa enn vre bra de fer, kan nou dir bann propriyeter, le pri ki zot pratike lezerman odesi di pri di marse. Nou esey explik zot larealite de soz. Defwa, nou ena enn sertenn expectative, me nou bizin kanmem res sur larealite di marse. Si toutfwa, fransman, dir zot, le pri li over market value, malgre ki nou deplase, nou vinn get li, si nou pa tom dakor sur le pri, nou pa pou travay lor la. Ou kone ki le problem? Ou kone, bliye, so ladres pou zwe kont nou. Ou nou kapav met, mo kapav dir ou nou met li 4.5, li res lor marse pandan enn eternite, nou pa reysi vann li. Mwa, mo kone exakteman kouma sa marse la reazir. E 5 krwa, mo dir ou laverite. 4 pa pou kapav. Mo kone kifer mo pe dir ou, mwa. Zame mo met ou dan lakle, mwa. Lor 5 krwa la, mo pe dir ou, mwa, mo dir 3.9, Shane dir 3.7. Biensir, telefonn manager. Kanmem, mintnan, avek bann diferan platform ki existe, le marse an limem pe kapav distinge. Zot pe kapav fer bann konparezon. Li pli fasil a enn dimoun fer enn konparezon ke dan le pase. E donk, li siper inportan ki nou vann dapre market value. Li malere, enn zoli lakaz koumsa, si an ka to pe pans pou gard li sa pri la, be li pou res lor marse a tou zame. Assalamu alaikum, ki manier? Ki manier, ou bien, korek? Atann, mo frer, ki pe se matin? T'es bien? Good? Eh, mo trouv lafami net zordi. Li pare pou nou, kouma dir la. Ki pou fer? Pa bizin vann sa lakaz la? Se mwa ena enn ti problem. Si an ka ou pe met li lor sa pri la, bann la mem pa pou konsider pou vinn aste li a 5 krwa. Ou kone le problem, kan nou met sa pri 4.5 la, nou an konpetision direk ek bann landrwa kouma Pointe aux Sables. Bann zafer ki pa lwin ek Port Louis. Ki dimoun nou pe rode la? Enn dimoun, misie, madam, toulede travay. Zot travay dan enn konpagni, zot pe gagn 25, 25, 30, 30 mil roupi lapey. Zot pe kapav met ansam, pran enn loan pou zot kapav pran lakaz la. Si zot trouv li overvalue, nou sey explik zot kel e larezon, kel e larefleksion deryer sa. Nou sey konvink kanmem bann propriyeter pou bes zot pri, si toutfwa li odesi di pri. Mem lakaz nou pran sa, nou met sa parey kot zot ti reste, nou pran sa, nou remet sa proze Hermitage la, Hermitage nou pran sa, nou mete, nou vann sa 5 milion. E ou konn nou, nou pou fer nou live toutswit la, si la permet, nou pou vann li vit. E lor la, 3.9, nou pe fer enn margin korek tou la. Li pa, kouma dir, li pa dan dife la. Ki pe dir, mezami, ki pozision, Maurice? Bonzour, Maurice, ki pe dir, bann kamarad? Alo, brother, mari bote deryer twa la, sa. Enn bizou. Avan mem nou kontigne, ki pri? Alor, lamezon, li an vant a 3.9 milion. 3.9 milion. Mezami, enn mari lakaz, les nou montre zot. Nou trouv nou lor 53 ar de terin, savedir ou ena ase lespas pou met anviron trwa, kat veikil. Shane toultan dir mwa, Bilal, to kone, pa bliye fer enn ti live. Dan mo lespri, li ti enn zafer mo pe zis fer enn live pou entertain nou bann followers e tou. Nou pa ti ena boukou followers, mo krwar nou ti ena dan le 2000, posibleman 2000, 3000 followers back then. San mo realize, nou ti pe set nou standard. Lamezon pou vinn avek so lakwizinn, pou vinn avek so hot tou, hein. Zot akote, si zot gagn zot twalet, saldebin, e fer so koneksion pou so masinn a lave sou lezeskalie. Dakor, zot gagn nou pa pey sa lespas la. Wi, bien. E de so kote, si zot gagn enn dous, e zot gagn, o fon, zot gagn zot twalet pou li ekonomiz lespas. Bien reflesi. Mintnan, se kiksoz de tre tandans, kan enn bann dimoun fer zot konstriksion, zot met enn ti guest room anba, si an ka zot ena bann paran ki pe vinn reste kot zot, zot gagn ti baz. Zot kapav konverti li osi, si zot ena 50 dimoun la kot zot, fer enn ti TV room osi, zot kapav. Easy, easy, easy. Par lagras Bondie, Shane ek mwa mem, kan nou fer nou video, zot resi konpran exakteman ki grander lakaz la ete, kouma li ete, e zot mem kapav trouv zot whether or not, wi, zot pou kapav res dan enn lamezon parey, ou zot pa pou kapav res dan enn lamezon parey. Isi, ena enn lot sanm a kouse. Alor, lavantaz sa lasanm la, zot tom lor enn teras, e lavi ki zot gagne isi, li inpresionan. E parmi 10% travo ki res a konplete la, isi, nou pou ena bann zoli vit ki pou act kom balustrad, le glass balustrad, ki Medis e telman koni a Moris pou sa. A la baz, mwa ek Shane, nou toulede, nou ti pe fer live individielman, sakenn so kote, sanse pou ekonomiz letan, me la kot pe dibout, nou pa kapav travay san nou kamarad. Si Shane pa la, mo pa fer live, si mo pa la, li osi, li pa fer live. Avek Lakaz, pena traka. Pena traka, wi, zero stres. Bye bye. E ciao. Zordi, nou ena mari boukou travay pou fer, me nou ena enn mari bon nouvel ki fer, parski nou ena enn vizit bann bon kamarad, bann ansien klian, Anaël ek Vincent, ki kontakte mwa, ki mari anvi zet enn kouday lor lamezon de Pointe-aux-Piments. Mo panse zot dan enn pozision pou pran enn bien de sa valer la. Be nou gete, nou les bann la vizite, nou gete kouma sa se pas. Salut Anaël. Salut, vous êtes qui, bonjour ? Ça va bien ? Salut Théa. Oui. Anaël e Vincent, se bann kamarad, bizin dir aster. E nou deza fer enn biznes ek bann la dan lepase. Depi sa, nou kree enn mari lamitie e nou al dezene ar bann la, nou bien pros ek bann la. E mo kone kanmem ki zot ti pe rod enn bien dan lenor, zot ti pe rod kiksoz ki pre de lakot. E zot ti pe rod enn ti bien lor lenor depi pa mal de tan. Mo krwar nou gagn prodwi the ultimate product, seki nou kapav prezant dan lenor. Alors, très contente d'être avec les garçons aujourd'hui après beaucoup de mois d'absence, on va dire. On s'est rencontrés il y a quelques mois pour la vente de notre maison. Ils nous ont bien aidés aussi, hein. Ouais. Ils sont les boss. Et là, ils nous ont déniché un petit bijou, on va dire, dans le nord, l'endroit où on voulait avoir quelque chose en tout cas. Kouma zot trouve gate motorize sliding, enn moter italien? Nou trouv nou sur 120 ar de terrain, 2500 pieds carrés de surface habitable. Seki pratik, kan nou met so lakaz so deryer, to fer enn ti program, fer enn ti barbecue, enn ti aniverser, fasilman. E to gagn osi so laport seksionel. Ki fer so ti landscaping, mem si to gagn to pisinn laba, ou kone si pou enn pisinn. Wi. E kanmem to gagn to privacy, li met so bann Fason ki li'nn fer so landscaping, vreman. Bien reflesi. L'eau est froide, est-ce qu'on peut nager ? On peut pas nager. Pas nager ? Pourquoi ? On doit chauffer. On doit chauffer. Avek 100 000 roupi ankor, nou fer li vinn sofe antie. Enn zanfan, si lakaz la dan dife, si lakaz la pa bon, li mem pa pou rantre. Li pou dir so mama, so papa, li pou plore, li pou fer tou. Me zanfan la mem pa pou rant dan lakaz la. Me kan to rant dan enn plas kot to trouv zanfan la vreman alez, pe galoupe, pe zwe, pe anvi zwe dan delo, pe anvi asiz par isi, pe anvi zwe dan lakwizinn, to trouv zanfan la alez, sa te di boukou osi. Vwala. Ah, c'est jaune. C'est vert maintenant. Hein, tu veux pink ? Ouais. Tu peux essayer toi aussi. Kouma nou rantre, mezami, nou rant direkteman dan so living area. To gagn so dining area, to gagn so lakwizinn an open plan, to gagn so TV room. Tou enn sel, tre modern. Ke sa swa an term de design, an term d'espas itilize, kouma zot inn servi zot lespas interyer, so bann feature de ros, le mir mem, le boundary wall, konpletman an ros. Li ena mem bann pergola an bwa ki li'nn mete. Anfet, tou sa bann ti laspe la, mem so bann pave an ros pou so lantre, li bann zafer ki azout de la valer a zot lakaz. ti detay elektrik ankastre, zot high ceiling. Le sanm answit, enn lasam answit ena plis valer ki enn lasam normal. Donk, ena tou sa bann fakter la ki nou pran an konsiderasion dan enn evaliasion, mem an term d'aksesibilite, laproximite ki ou ete ek bann amenities, ek laplaz, ena tou sa ki pran an konsiderasion lor levaliasion. Se pou sa ki kanmem lamezon, li tous fasilman le pri ki net mansione. Isi, dan so televizion, li konekte avek so CCTV osi, hein. Alor, basically, si an ka to pe anvi zet enn ti koude ki bann dimoun inn rant dan to lakour, to pou trouv li an kouler. Mem si voler inn vinn kot twa, Naël, to kone twa. Trouv zot bien. Alor, kitchen master pou zot, donk zot gagn zot saldebin akote, isi zot gagn lasam parantal. Spasie kanmem, hein? Ouais, très spacieux. Li pa restrin. Touzour zot fo plafon, zot ti lalimier, et toutes les chambres sont équipées d'une clim. Donk, e zot gagn akse. Zot gagn teras. Teras zis akote. Zis akote osi, ouais. Ouais. On va sur la terrasse, Théa ? C'est une maison qui nous correspond bien, je dois dire. Bon, pas à 100 %, mais à la hauteur de 75 %, on va dire. Et là, dès l'entrée, on voit bien que la maison est bien agencée. On aime bien la façon dont est disposée la piscine, la petite cour pour que les enfants puissent jouer. Ouais, c'est bien sûr, bien agencé sur 10 pièces du terrain, c'est ça ? Ouais. Ouais. Il y a quelques petites, comment dire, Quelques petits points à améliorer. Voilà, ouais, des travaux, on va dire, pour rendre un peu la maison, pour personnaliser la maison. À notre goût. Ouais, un peu plus pour nous. Par rapport au carrelage, surtout, un petit point en moins. Et on va essayer de négocier un peu plus bas. Voilà. Le projet de Grand Baie, nou pas boukou, boukou de process tout au long. Il y a vraiment des étapes à suivre. Deza, nou zwenn kanmem Nasser, nou fer le plan deza. Nou bizin adapte bann vila la dapre la topografi di terin, konbien met par konbien met li donn zot. Nou rod enn arsitek, enn inzenier egalman, pou kone ki dimansion feray zot pou servi, kouma nou itiliz lespas, nou kapav met sa kat vila la lor sa terin la. A enn moman done, le council, bann la inn retourn nou laplikasion, e nou fer kelke amandman pou nou reavoye. Nou trouv li pe pran boukou de tan, parski nou ti ena kanmem enn time frame a respekte li osi, kan nou bizin koumanse. E nou ti pe panse li pou al ase rapidman o nivo di council. Bann la pe rod, kouma dir, kas anba latab, pe rod larzan pou fer aprouv le proze. Nou pe, fransman, hein, li kont nou prinsip, fer bann zafer koumsa. E, me pou vous dire kanmem, fo se poz lakestion, konbien dimoun ki fer sa, zot gagn zot permi? Mwa, fransman, mwa ek Bilal, nou kont sa, li kont le valer de lakonpagni. Pou to dir laverite, mo anvi mo santie fini yer, ok. Me malerezman, li pa depann lor mwa ni lor mo partner. Li pa dan nou kontrol pou konplet santie la yer. Mwa, anfet, mo prezant mwa mem, mo apel Vidya Anand Konai, mo supervisor lekip. Nou fer bann koula beton, batiman, kote floor. Nou tou ansam, tou travay dan enn sel lespri, enn sel lekip. Plizier koula, nou fer bann vila, me sannla inpe diferan. Dapre so koudey, so diferaman, so bann montaz, tousala, li bien, bien ok, bien zoli. Bizin swiv le santie, krepisaz, gete si pena okenn fisir. Bizin pas sur le tou, imazine zot bizin fer li pou kat lakaz. Menil, se enn de bann landrwa pli serye ki ena dan lemond. Kifer, mizapar ki Bilal Bannerali ne dan sa landrwa la. Nou tre stratezik, nou mari pre avek Curepipe. Ou kit Menil, ou gagn Castel, ou gagn Aux Coulées, epi ou gagn Curepipe. Ou mari pre avek Phoenix, ou kit Menil, ou gagn Saint-Paul, apre ou gagn Phoenix. Alor, nou bien pre avek Lolo, nou bien pre avek Jumbo, nou bien pre avek bann akse pou al laeropor. Nou trouv o sant de lil. E pa zis sa, Menil, se enn plas vreman peaceful. Ki pozision Maurice, ki pe dir, mezami? Bonzour Maurice, ki pe dir, bann kamarad? Brother, mari zoli letan tou, hein? Mari letan e nou ena enn bizou deryer nou. Mari to plis, mo montre zot enn tipe plis. Inpresionan. Alor isi, zot gagn zot lespas de parking, donk sak kopropriyeter pou ena enn lespas de stasionnman isi. Dakor. Etan mwa mem enn fan de mezon modern, Mo bien stil cubic houses. Mo kontan bann mezon an kom, inpe la zardin nana, me kanmem, koudker, se bann cubic houses. E aktielman, nou pe realize, mwa ek Bilal, sur le marché, se ke se enn tipe se tip de mezon la ke le marché pe recherche. Me Mesnil, an fet, li pe reponn a enn demann sur le marché, se modern. Mem le marché ki pe recherche, bann profesionel, on n'a pas beaucoup de temps, on est vraiment busy. Donk, fo pa ke la mezon swa tro gran, tro pti, kiksoz de zis. Nou lev enn samdi matin, nou netway le tour ase rapidman, epi on peut continuer quand même à faire nos affaires. La mezon la koz pou limem. Mari lakaz sa, mari lakaz sa. E, Shane, enn beton sire tou, hein? Wi, ena se ti beton sire tou anba. Get sa finish la, mezami. Beton sire, e seki ankor pli top, moi je suis grand fan de ça, ou gagn bann smart switch. Savedir, depi dan ou la, depi lor ou telefonn, ou kapav, Smart Life, ki li kapav otomatikman interkonekte. Get sa lakwizinn la. Kanon, hein? E seki mari top osi, get lor so bann steps, inn rekouver li avek dibwa. Alor, se le mem bwa ki'nn et itilize isi, laba, zot ena mem pou zot, zot ena enn salon isi, enn TV room osi, zot ena sa ki'nn mete, pou zot kapav konekte zot televizion zis isi. E seki mari top, vreman enn signature Medis, glass balustrade bout an bout. Gagn to plonbri ankastre. Touzour ankastre, get sa pou zot. E sa, enn ti ban. E sa, mo trouv sa mari serye, wi. Kav netway to lipie, netway to. Enn zafer mari top. Pratik. E li rar, hein, mo krwar premie fwa nou trouv sa dan enn lakaz. Wi. Zot tou kone, trwa kar bann plas kot ou travay, ou gagn lasans work from home. Depi nou gagn konfinnman, depi nou gagn Covid, work from home inn vinn enn zafer tre kouran. Tre kouran, tre kouran. Alor, nou ena enn ti biro, sa, se enn lespas biro. E seki mari interesan, lamezon inn design de fason ki ou gagn lalimier natirel konstaman. Alor, mezami, samdi prosin, de 10 er ziska midi, nou pou ena enn open day. Tou seki anvi et prezan, pran enn kontak ek mwa, pran enn kontak ek Shane, pran enn kontak avek nou ofis, e nou pou fer sir ki nou montre zot lamezon la. Alor, zordi, nou pe al sign pou lamezon de Sainte-Croix. Mo deza Alvin e so lepouz, se bann pros. Zot ti deza vinn get enn terin dan enn moman done avek nou. Malerezman, pa'nn resi konklir. E first feeling ki mo ti ena, kouma get sa lakaz Sainte-Croix la, anfet, mo'nn pans Alvin, mo dir, petet sa lakaz la kapav, se enn zafer ki adapte pou li. Mo ti panse li ti deza gagn kiksoz, me anmemtan, mari paradox, li'nn telefonn mwa, e finalman, li'nn kontan lamezon. On est en train de vendre pour un prix de 3,9. Nou ti deza release 5 % kan nou ti sign promesse de vente. Donk 3,9 moins 195 000, seki reste pou mo release, se 3 700 000. Mo zordi nou pe asiz lavant final. Li la, li pa o pei aktielman. Me bon, li pa la, pa mem anbians, pa parey, me nou bizin handle kanmem. E kanmem, nou pou rezwenn toultan apre enn signatir, kanmem nou refer enn ti get together osi ek bann klian, se kiksoz ki nou kapav rezwenn avek Bilal, avek bann klian osi, otour enn ti repa. Lakaz la, li travay avek mo misie so frer. Se par li ki nou finn zwenn li, e tou bann travay, tou korek, serye, tou. Touzour avek lakaz la ki pa perdi zame. Apre sa, nou get donn lame, fer tou bann travay pou nou, e tou fasil. E nou pa bizin al rod lot, nou finn gagn tou direk avek limem. Qui vous arrive à un montant de 3 420 318 euros. Le compte est bon ? Bien. Sak vant ki nou fer, li enn ti san mem ki nou sante kan nou fer enn bann lavant, mwa ek Bilal. Me kanmem, zame li bat sa premie lavant, le premie lavant ki nou fer dan limobilie. Kontrer, mo fer enn peti koukou a misie, madam Ramdayan osi. E mersi ankor enn fwa kanmem pou zot konfians, kan nou ti fek debite. E, me an tou ka, mari vo lapenn mem, sa. E, apartman la. Pou dir twa laverite, 6,5 milion, to gagn to jacuzzi avek enn top open terrasse parey. Avek enn lavi koumsa. Avek so, wi. Albion, nice, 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 nice. Non, la Côte Ouest, number one, hein. E seki ankor pli cool, se lafason ki bann inn amenaz laba. On dit pa, kan ena enn efe de saler. Fode mwa kan dimoun la rantre, nou kapav kre le koudker. To deza pe prepar kelke mobilie, mo kone. Wi, wi, mo pe prepar kiksoz. To gagn tablo d'Océane, to gagn, sa ti lavi la, mem enn aquarium, wi, li ena lavi, li mari warm, li mari nice. E, mo trouv enn lot soz. Wi, pi so jacuzzi, papa, oh. Se profite avan nou vann sa. Ki version Moris korek, bann kamarad? Vous êtes, check sa deryer nou. Se inpresionan. E, mari nice sa, Shane. Mari top, mari, mari serye. Sa se salon, sal a manze. Alor, lapartman li ekipe. Zot ena zot klim, zot ena mem bann tablo ki ofer osi andedan. Donk, ena bann tablo partou dan lamezon. E vwala, ankor enn tablo ki zis laba. Souvent, des fois, dans des maisons, nous avons que des plantes, nous avons la télé, nous avons les meubles. Le but de mettre des tableaux dans des maisons, c'est justement pour ramener de la couleur, quelque chose de très basique. Mais c'est aussi pour rajouter de la vie. Ça peut être quelque chose qui vous rappelle que vous devez être plus fort, ça peut être quelque chose qui vous rappelle que vous devez persévérer, que vous devez avancer. Ça peut aussi être quelque chose qui vous rappelle l'unité, l'amour qui règne dans votre famille. Il est scientifiquement prouvé que le bleu pâle apaise les âmes et calme la tension. Donk, si zot enn kikenn bien kolerik, pegn zot lakaz ble pal, sa pou kalme zot enn sel kou. Li fully furnished, hein, lamezon li kle an me. Zot gagn zot lakwizinn, li deza ena so mikroonn, li deza ena so four isi. Li mem ena le frigo, lamasinn a lave, enn plak a indiksion. Set sanm la, li enn master bedroom, zis akote zot gagn zot twalet, lavabo, saldebin. Alor, we, de Exopet World, donk li gagn tou bann zafer la pou li. Li pa lwin ek lopital, tre bien plase. E les nou kone evantielman sa kapav interes zot, se 6.5 milion avek le tou, jacuzzi, meb, tablo, zot gagn zot akwariom. Zot gagn zis tou avek. Alor, Pointe aux Sables, mo se mwa, enn ti landrwa mari serye, bann dimoun ki pa kone, nou akote ek laplaz, le mod de vi mem lor lakot diferan, bann dimoun mari serye, se enn landrwa ki mo'nn grandi depi laz de 8 an. Boukou bon kamarad, nou zwe foutbol lor koltar, nou ena enn ti laplenn pa lwin, nou kas enn tipe lor laplaz lezapremidi. Zot gagn enn ti manz, enn ti minn bwi osi, tou an plas. E an gro, se sa Pointe aux Sables. Mwa, mo ankouraz bann dimoun ki pa konn landrwa, enn dimans, zot lib vinn fer enn ti letour. Bon, letan baza bien plase. Li an plas sa mem la. We, se mem sa lakaz, se ki depi lontan nou pe swiv la. We, we. Me selman, mo pou kapav dir twa. Konbien, ki pri li pe rode? Non, mo pou dir twa. Vini, vini evalie li. Gete kouma to, to fini gete, we, mo fini gete, mo fini negosie. Non, me selman, mo gagn to lavi osi, nou gagn de lavi. Nou gete, parski mwa, personelman, pri ki mo pe trouv li pe pratike, mo trouv li enn tigit ser, ki li, li pe demande. We. Mo evalie li enn pri, mwa osi. Les get, nou ale, nou ale, nou get li, mo dir twa, lerla nou. Nou diskit enn tipe. E, isi la, lagam, hein, mari botan isi la, mari isi. Nice. Ki pozision vous êtes? Correct. Allez, tu vas bien? Michael, Michael, ki manier? Korek? Korek. Ki pozision, misie, sa va? Bilal, Anis. Ki manier, sa va? Bilal, Michael. Korek. Zot ena enn mari zoli ti mezon. Thank you. San ki mo rantre, mo fini trouv li mari inpresionan li. Mo montre, mo dir, mo deza pase enn premie fwa, mo montre li enn ti kou letour. Of course. Nou zis determine, fine tune enn ti kou letour par rapor pri. Good. Ale, ok. We, mo montre sa enn ti kou. Thanks. We, isi, li donn 5 ter terin. Dakor. Li dir, li pa pe donn lakwizinn semen, me li pe donn twa lespas a viv, salon, sal a manze. Yes, vous êtes. Alo. Hey, non, touzour nice one. Mo dir, mo prezant Bilal enn ti kou zordi, li osi li gagn apersi. Lamezon mari serye, hein, lamezon inpekab. Nou ti res dan enn vila, ofet, ki est à Grand Baie. E kan nou trouv sa vila la, nou inspir nou, ofet, de sa, e nou ti anvi fer enn ki parey, me enn version ki bien ameliore, on va dire. Toultan nou gard sa proze la an tet, e kelke zane apre, 2 an apre, nou al de lavan e nou konstrir nou duplex. To vi, mo pa pe koz pou lot la la. Lot la la, li korek, li trankil, me vi ki sennla la, li trouv lor Main. Yeah. To pa panse ki li pou briyan posibleman? Ofet, sonorizasion ti extrememan inportan pou nou, parski kouma mo ti pe dir twa, nou, si nou viv dan enn duplex, ok, dan lepase. Donk, nou fer an sort ki sa mir ki to trouve isi la, se enn mir mitoyenn. li an beton arme, li ranforse. Ah wi? Savedir ki kan to isi, to pa pou tann nanye ki pe pase lot kote, e mem kan to ferm tou bann lafenet, to pa pou tann sa bann veikil ki pe pase sir semin. Nou bizin rod enn formil pou lakwizinn. To kone, se vre. Enn dimoun ki pe pans pou investi dan enn lakaz ki fini konstri ordinerman, li, dan so lespri, li pa anvi depans nanye la. Li anvi, kouma dir, aste lakaz la, li rant ek so bagaz, ek so bann meb, li vinn reste. Vi ki pena lakwizinn, sa kapav poz nou enn problem. Eski to pou kapav fer li lakwizinn la? Eski ena enn formil ki to panse to kapav ed nou avek? Nou'nn trouve instantaneman ki Lakaza Properties, li enn nouvo tip d'azans imobilie. Li pa parey kouma bann lezot azans imobilie ki la, prinsipalman akoz lasinserite ki ena dan zot ton de vwa, dan lapros ki zot ena avek kliyan, e ena boukou angouman lor zot bann video. Dayer, zot enn bann azans ki sel azans a Lil Moris a fer de live, ki mo panse si enn dimoun pe fer enn live, se ki li 100% onet. Nou pa kapav fake honesty in the moment. Ofet, antan ki enn madam, mo panse ki lakwizinn, li vinn de gou e kouler. Sak personn ena enn fason, enn madam, sak madam ena enn fason de vwar kouma zot anvi konstrir zot lakwizinn. Ok. Sur le prix, nou pa mind pou bes enn tigit le pri e les lapersonn limem fer le tip de kwizinn ki li pou kontan. Dakor. Oubien nou kapav noumem get enn fourniser osi pou fer lakwizinn. Me kouma Michaela pe dir, souvan nou trouve ke lakwizinn se kiksoz de gou e kouler. Sak dimoun ena so, se sibzektif, wi. Nou kone ki kalite difikilte li ena kan nou pe konstrir enn lakaz. E nou, nou ti anvi koumsi evit sa problem la a tou bann koup, sirtou ki fek marye, e ki zot kapav, ofet, vinn aste enn lakaz, e ki zot trouv zot lakaz, ofet, zot trouv zot lakaz dan seki nou konstrir, ofet. Gran max, nou kapav met laba la 5.8 milion, e isi la 6 milion. E de par lademann, meton si boukou de demann, on tient le prix, nou fer le maximum pou tenir le prix au maximum. Ok. Me nou sir e sertin si labank, kouma le marse pou reazir, parski si nou mont tro an term de pri, nou pran konpetision direk avek le marse d'Albion. Donk, kanmem la, nou res sir Pointe aux Sables, nou pa lwin pou li. Le pri touzour rezonab, enn dimoun ki pena le bidze pou pran sir Albion, li kapav konsidere isi. Parski nou extreman bien sitye, sipermarse, tou bann amenities akote. Me an mem tan, si levaluater osi pase, nou sir e sertin o nivo levaliasion osi, pa pou ena okenn pepin lor la. Mo panse sa pri ki zot ti pe dir, 5.8 lot kote, 6 milion de se kote la, li pros avek seki nou ti pe panse. Kan nou ti pe konstrir isi, nou ti ena an tet, nou target customer, sete bann upper middle class. Very good. Nou pa ti pe rod bann upper class ou, to konpran, nou rod dan sa range la. E to ena rezon, bann upper middle class, kan zot pou al rod enn loan, zot pou al secure enn loan, zot pou gagn lor 6 milion. Donk, mo panse li at range. So, from what I understand, we have a deal. Yes. We do. Good? Yes. Good, good. E plezir, be nou pou travay lor la. Nou pou fer nou bann video. Nou pou fer nou bann live, nou pou fer le tou e nou priye ki nou vann sa bien vit pou twa. Bon, ki pe dir? Korek, bon? Good, good. To kone, mari retar an term soz, esafodaz. Kontrakter la pe rod repran so bann esafodaz. Pou dir zot laverite, mwa, mo toufe la, mwa. Mo toufe pou ki mo kapav respir enn tigit, mo pe zete, mo pe pran enn semenn, posibleman de semenn. Mo pa pe met mo lipie lor Grand Baie parski se vreman dir a handle tou seki pe deroule. Se mari tough. Me mwa, mo pa pe ale, me pa ve dir Lakaza pe prezan, mo ena mo partner, Shane la mem, Shane pe fer tou seki bizin fer pou mwa. Ki fer mo met aluminium, pe atann aluminium rantre. Avan Charles resi met elektrik, li bizin fini met aluminium partou, li kapav sekiriz lakaz la. Wi. Napa tou dimoun pe bizin travay kouma enn lekip, bann lezot dimoun bizin travay an paralel, e zot pou realize ki sak personn pe bizin enn fwa atann so prosin rantre pou ki li kapav rantre. Donk, se enn tipe seki nou sey fasilite, nou res kanmem bann medium de kominikasion, nou sey kominik ant lelektrisien, laluminium, zis pou pouvar koordine enn ti kou le tou ant lekip. Paret so, ti enportan, fini met tiles, fer plonbri, penn tou, de semenn. Mwa, mo plonbri fini zete li. Mo plonbri pe rantre mardi. Me la, kot inn arive, se bizin 4 zour, non? La, kot inn arive, pena esafodaz, so la, la, pou gagn mwa. To pou kapav handle met esafodaz partou, seman? Bon, ti ena kelke ti bemol o nivo de lesafodaz, o nivo de bann twalet, anfin, nou ena egalman zordi o nivo bann twalet. Donk, le but vreman, se d'avoir des salles de bain à l'italienne dans le projet. E la, nou trouv kelke ti bemol o nivo du waste ki bann la inn mete. Mwa ek Bilal nou pou diskit sa enn tikou, zis pou kapav trouv solision a sa. E egalman fer an sort ke laluminium kapav rantre pou ki lelektrisien osi kapav fer lelektrik konple de la mezon. Ebe, kot to get bien, sa lafenet la ti bizin pa la, ti bizin la. Lerla, isi, nou gagn enn back to back prop. Exactement. La ki kase, savedir pou trouv tiotri lor sa kote pa la. Nou pena okenn swa. Swa. Pena okenn swa. To bizin pas deryer, non, li pa pas sur le kote. Li pou pas sur le kote, si to met li lor sa pano la. Non, ta. Video. Pas deryer. Non, me li pou enn back to back, me sa koneksion saldebin la, otomatikman pou pas deryer laba. Lor sa pano kote, kan to anfas ek lakaz la, li pou lor sa pano kote gos la. Oh, lerla mo kapav fer li 90 degre. Wi, si pou met dan kwin, dan 90, meyer to gard kare lerla. Wi, nou gard li kare. Wi, si pa pou kapav bann pe gete, pou kapav met kare. Wi. Brother, open day Mesnil demin. Mo'nn fini kominike Oliver pou Atann, atann, nou fer sirkilasion. Premie zafer la, hein? Wi. Open day ki ler? 10 er a midi. 10 er a midi. Snacks. Snacks Oliver. Oliver, fini pran. Wi, wi, li vinn depoze li mem. 10 er, li fini rantre? Wi, wi, mo dir li enn tigit avan, mo mem li fini depoze. Nou bizin pran labwason. Yes. Nou pran delo avek enn tipe zi. Enn pe zi. Water bottles e juice. Wi. Fini signal bann la osi, fini ouver. Mo pran li mwa mem. Ale, fini pran li kot delo touzour. Flagpole, to pou amenn li kot to pou vini. Chain avek tissue paper, to pou pran li. Non, to fini pran li. Sa non, kouma mo pe pran zi, to pran zi, to pran li, se kwa? Ale, good. Bless. Me nou organiz, nou organiz sa demin. E man, nou vann sa, hein? Non, demin, se la mem. Vann sa. Dife, dife. Les open days, super sympa, kot kanmem il y a beaucoup de monde qui viennent, il y a beaucoup d'interactions, e nou pe resi zwenn bann dimoun la osi. C'est différent en fait. Ena bann dimoun touzour liaise ek zot lor WhatsApp, zot telefonn nou, me kan zot vini pou enn open day, linteraction li vreman quelque chose de différent. E kanmem le contact humain diferan lor la osi. Nou fer bann ti group, nou fer zot tou vizite. E mwa, personelman, mo enn fan kanmem de bann open day. Les produits, c'est extrêmement solide, c'est pas massif, il faut dire presque massif. C'est rempli à l'intérieur de bois. Vous avez à côté, ça c'est un coup de cœur, hein. Moi, mon mari kontan so twalet saldebin la. Bien agencé. Ça, c'est le waste. Et pour celui-là, ça va être connecté juste en dessous là. Vous voyez ce tuyau-là, c'est dans ce boxing-là, là, en béton. Le tuyau de toilette également passe là-dedans. Li vre, mwa osi, antan ki enn konseye imobilie, ena bann zafer ki mo'nn trouve. Me overall, it's a magical house. Pri ki Jawid pe organize, li tom 4.5 milion, 4.5 milion, se more or less enn misie, enn madam pe travay, dizon de profeser, zot pou kapav azout zot lapey, gagn enn loan pou aste enn lakaz dan sa valer la. Me li, ou gagn zis partou. Ou anvi al zis partou, ou kapav aste. Tre santral. Tre, tre santral. Isi, mwa, mo res isi, hein. Enn bon landrwa, sa. Toultan mo ti promet ki mo premie bien ki mo pou aste, mo pou pran li atraver La Casa Properties, atraver Bilal, parski vous êtes des professionnels, bann dimoun de confiance. C'est la maison de rêve. Et j'ai tout le temps rêvé d'une maison moderne. Et ben, là, monsieur, je veux une maison moderne. Au fait, la semaine dernière, quand la vidéo est sortie, avant même de venir visiter aujourd'hui, je lui ai envoyé ça tout de suite. Et je lui ai dit, voilà, on a trouvé notre maison. Vous savez, rien n'est, lor later, non, li pa eternel. Ouais, à un moment donné, toute chose demande un entretien. C'est comme une voiture, il faut laver. Mais ça, à un certain moment donné, peut-être je passe un petit coup de chiffon là-dessus. Mais si on a mis du bois, du bois même, à ce moment-là, on aurait dû peut-être à un certain moment donné vernir. Il faut renettoyer, repolir. Donc ça demande un entretien. Venez, venez. Tu as vu, c'est petit. Je vais pas te mentir, c'est petit. Mais c'est moi, c'est cosy. Ena zis tou seki to pe bizin. Konfortab. konfortab. To desann anba, ena ti twalet, enn komin vini, to ena lespas pou akeyir li, sa bout devan la, pou ena gazon, tou la. 500, ok, pa 500, 400. Voilà. Donk, poz sa kestion la pli vit posib, e les mwa kone eski mem ena anviron 50 dimoun. Ouais, ouais, je sais, je sais. L'impact d'un open day, c'est que déjà, comme c'est dans le decision making process de la personne, de par le nombre de personnes ki vini kan nou fer bann open day, zot bizin pran bann desizion kom ase rapidman. Parski nou, nou enn first come, first serve. La première personne qui nous envoie ses documents, qu'on puisse aller de l'avant, qui peut faire un dépôt, c'est cette personne-là qu'on donne une priorité. Casas Gamelas d'Anrietta. Pou vous dire la vérité, Casas Gamelas d'Anrietta, premie lamezon la, avan mem nou ti fer video, mwa ek Shane ti fini vann li. Nou vann li avek enn nou bann kamarad mem, e enn gentleman ki travay MRA. Me deziem la, nou ti fer nou live, nou fini fer nou live, nou poste lor TikTok, nou poste lor LinkedIn, nou poste lor Instagram, nou met enn open day dibout. Mo rapel ki Nitish, the happy buyer of the house, the happy owner of the house, zot ti deziem fami ki ti vizit lamezon zour open day. Open day ti koumanse apartir de 10 er, li ti fini rantre 10 er mwin 15, si mo pa tronpe. E following l'open day, merkredi, li vinn vizite. Zedi, li dir mwa li anvi al de lavan. Vandredi, li telefonn mwa pou dir mwa li ena kelke dout. Samdi, dimans inn pase, Nitish inn ranforsi so bann argiman ki fer li bizin aste lamezon. Lindi inn arive. Si mo pa tronpe, mardi nou ti sign promes de vant. Alor, wi, c'était very successful, les maisons d'Arietta. Se enn gran zour pou mwa e nou pe resevwar nou lamezon azordi, lakle lamezon. E se enn fierte, se enn gran fierte pou mwa, pou mo madam e pou mo piti. Cette copropriété fait partie d'une copropriété, donc est commune aux deux propriétaires, mais vous êtes les seuls à pouvoir utiliser cette superficie dont vous avez la jouissance exclusive. Se madam ki'nn fer le premie pa, inn dekouver sa dan Facebook, par rapor avek live de Casa Property. E par laswit, san perd tan, nou fer neseser pou gagn kontak avek le personel kom Bilal e Shane pou avoir plis de ransegnman. E bon, apre enn semenn, nou ena enn randevou, si mo pa tronpe. Apre enn semenn ou de semenn, vwala. Nitish, se enn klian ki vinn enn kamarad egalman, se enn tre bel fami. E on a pris beaucoup, beaucoup de plaisir à quand même les accompagner. E parski bann klian tout au long, hein, fer enn akizision, ena bann dimoun aste enn lakaz enn sel fwa dan zot lavi. E se enn gran evennman. E defwa, il y a beaucoup de pression, il y a beaucoup de stress aussi. Me Nitish ti ase chill. Donc, monsieur et madame Jitun, eux, en l'occurrence, ils sont propriétaires de cette portion de terrain pour l'avoir acquise. Zour nou fer video la, sa zour la mem lakaz la inn vande. Me malerezman, nou ti ena zis de lakaz. Sa kantite klian nou gagne la, pa kapav fer nanye. Me lot kou, nou pou fer, nou pou get enn kou. Nou get enn kou si nou kapav fer plizier lamezon anmemtan. Pou mwa, ofet, di moman koumsi klian satisfe seki nou livre, la koumsi ena enn kontantman pou nou. Se enn rev ki'nn abouti azordi, ok? Exakteman konbien tan, li enpe difisil, me sete enn rev pou mwa, pou lafami, pou avoir, pou gagn lamezon pou nou, personel. Me azordi, se le gran zour. Félicitations, monsieur et madame Gourouchun. Vous êtes les heureux propriétaires de votre maison. Félicitations. Félicitations. Félicitations, monsieur Jitun. Félicitations, madame. On vous souhaite beaucoup de bonheur dans votre nouvelle maison. On essaie tout au long d'accompagner le client pou tir tou bann dout, dir zot tou bann fre ki zot ena, zot kapav deza prepar zot egalman finansierman e kone exakteman koman sa se passe e konbien tan li pran zot pou gagn le kontra, ainsi de suite. Et on les accompagne de A à Z lors de zot l'acquisition de ce moment de bonheur. Nou ena enn premie vizit ki nou pe fer lor Grand Baie, malgre ki lamezon pankor konplete, malgre ki nou pankor mem fer marketing, nou deza ena bann interese ki pe anvi get lamezon la e pe anvi chek enn kou si an ka li enn lamezon ki zot kapav trouv zot mem ladan. Ou ena mari lasans ki Shane pe montre ou li, parski nou ti fini dakor ki nou pa pe vann li tan ki nou pa konplet nou konstriksion. Gino et son épouse, zot pe rod kiksoz kanmem dan le nor. Bann la, sa fer enn bout letan ki zot swiv nou, zot bien kontan, bann, kouma zot dir mwa, Shane, mo bizin enn bizou la. Bon, se enn expresion mo servi ase souvan. E zot ti pe rod kiksoz, swa sur Grand Baie, Trou aux Biches, Mont Choisy. E an mem tan, mo dir, be, les mo prezant zot le bien de Grand Baie. Nou fer li parey kouma li ete la. Sa pou vinn koumsa, koumsa, avek sa la pou an oter, ou pou kapav met ou four, ou kapav met ou soz. Isi la, ou pou kapav met enn televizion isi. Nou fer li de fason ke ou kapav konekte enn televizion direkteman lor mir. Dakor? E enn ti cladding dibwa, ti fer enn ti model ki kapav fer. Le but pou zot, se d'avoir enn investisman pou y abite a enn sertin moman done, me an mem tan, si toutfwa zot pa a Moris, zot kapav remet li an lokasion. E Grand Baie, kot sa li sitie, lademann laba sur la lokasion, li enorm. Fer enn ti lokasion, Airbnb, Booking.com, on se fait facilement dans les 60, 70 à 100 000 roupies passées tous les mois. Isi, ou gagn enn lasam ensuite. Parey saldebin e twalet, ou lasam, avek ou gagn enn teras ki pou komann. Ki fer li pou komann, ou gagn teras, akse direkteman ar teras ou. Me fer kouma dir bann dimoun anba. Zot anvi gagn akse ar teras, zot vinn la, zot pa rant dan ou lasam. Zot mars sa bout la, baw. Zot vinn isi. Wi. Zis isi la, mo pou met ankor enn ti pergola dibwa. Pa boukou, sa enn ti sanblan, enn ti kasket, kouma dir. Ti kasket an bwa. E tou nou bann priz fini pase. Nou pe fer ek tou nou leker. Parski sa, se enn deziem demaraz. Nou travay mari dir, nou fer enn non pou nou antan ki azan imobilie. Me liltim, se nou et bann promoter. Nou pankor vinn bann promoter, mwa ek Shane, nou ankor bann ti pwason. Me nou pe gagn sans zwe dan lakour de gran avek sipor mo ser ek mo bofrer. Obviously, Lakaza ena sa repitasion kot li amenn bargain lor marse. Nou pou fer sir ki sa kat villa la, se enn bargain ki nou pou amenn lor marse. Me mwa, personelman, mem si an ka mo pa gagn enn klian toutswit la, mo pa mind. Lekontrer, ena enn lamezon a Trou aux Biches ki mazik, ki vreman mo panse koup la ti pou mie laba, parski bann la, dapre seki mo'nn konpran zot, lespas zwe enn gran rol pou zot. Grand Baie, se intelizan, me li pa osi spasie ki Trou aux Biches. E lamezon de Trou aux Biches, mon Dieu. Si an ka lamezon de Pointe-aux-Piments ti enn lekip football, li ti pou dan Champions League, se sir. Definitivman, se challenger nimero 1 dan Champions League ti pou lamezon de Trou aux Biches. Sur 10 personn ki pas get sa lakaz la, pou ena wit, krwar mwa, ki pou gagn kout ker pou lamezon. Misie Ramen, se enn dimoun ki, sa fer bout tan li dan limobilie, bann la inn fer plizier mezon. Sa se vwa, me kan zot fer bann proze osi, zot kanmem ase mir. Tout est bien réfléchi, tout est bien structuré. En termes de choix, zot inovan, mélange de bois, mélange de métal, moderne, un petit peu industriel aussi. To gagn enn basin delo. Apre, to gagn to laport an bwa masif, to rant alinteryer, so bann swa de kouler, so bann swa de fenet, bann plas ki li'nn swazir pou les lalimier rantre, so bann be vitre, so bann swa de sliding, se exsepsionel. Ena bann proze kot nou kapav fer de, trwa, kat mezon par rapor a grander terin ki nou gagne. Nou, nou travay se fer klian la kontan lamezon. Kan li pe aste enn lamezon, li santi kot li e nou donn enn mezon touletan meble. Zis par kiriozite, kan mo rant dan TikTok, mo trouv de zenn bien motive e zot anvi travay, kouma nou dir. Kan zot zenn, be, alor, mo trouv zot lapros li diferan. Parski kan mo get zot bann video, zot tou, mo dir, be kifer mo pa kontakte zot? Li kouma enn ekip de foot, se nou lazans, egalman le promoter, tou dimoun travay dan sa direksion la, on est obligé de gagner, en fait. Isi, de baz, kifer li'nn met sa, zis pou kapav met plizier veikil a lantre la. Tou bann lespas inn et reflesi la, non, li pa'nn fer o azar. Bon, la seule chose qui peut être bémol, c'est quand même le budget. Et je sais que quand même 14,9 millions, li pa forseman le budget ki zot ti pe expect, c'est un petit peu au-dessus de zot budget. Et on va voir si nou kapav négosie lezerman également avec le propriétaire pou rod enn win-win. Mais je sens quand même que c'est sur la bonne voie. Li pou ena delo ki pe sorti dan enn jet d'eau ki vinn direkteman dan la pisinn la. Wi, vedir li travay dan sa boxing la, dan sa soz la, li otomatikman delo la pou vinn ladan. Wi. Sa se zot linteryer. Kwizinn konpletman meble, le tou. To gagn to bann loto ilo isi, to ena to bann ranzman. Anfet, mwa, mo touzour pe panse lor TikTok. Mo rod rode, nou rod rode, nou get gete. Ziska enn bo zour, mo'nn tom lor zot, mo'nn kontign swiv zot ziska mintnan. Mo koudker se, mo krwar Pointe-aux-Piments, mo krwar li lor 14. Sa, fransman, se lor la ki la chaîne dir mwa, e pou ena enn lot bizou ankor, pankor termine, me atann enn ti moman. Mo pe dir sa, Gino, isi la, plezir, plezir a fer, mari bien fer. Well thought. Well thought, well designed sa. Ladam, kan li'nn rantre lakwizinn, li trouv lapisinn, le tou, mo santi li kapav project li dan lamezon. E se le pli inportan, an fet. To ena diferan prodwi lor lemarse. Ena bann duplex ki nou ena, ki tou dernieman, mo inn vinn boukou avek. Bann prodwi kouma bann duplex, par exanp, sel de Pointe-aux-Sables, mem sel de Mesnil. Sa se bann prodwi ki nou pa sipoze perdi boukou letan lor la. Juanito! Salut! Ki pozision, brother? Ça va? Correct, toi? Lontan pa trouv twa, man. Ah, pa mal. Madame Juanito, comment allez-vous? Correct? Bien. Good. Vous allez bien? Ça va? Juanito. Enchanté. Bonjour. Basically. Bonjour, bien et toi? Ma bienvenue à Pointe-aux-Sables. Shane, merci beaucoup. À toi l'honneur, brother. Let's go, zot. Kanmem siper pratik, zot gagn zot gate motorize. Deza bien, pa bizin fatig lavi. Ah, cool. Zot resi sitie zot kanmem isi, fasil, kouma zot trouv Pointe-aux-Sables? Ouais, c'est plutôt simple en vrai. C'est sympa, c'est accessible, non? Ouais. Alors, c'est un duplex qui vient tout juste d'être terminé. Complètement moderne, sur trois chambres. Ok. 1700 pieds carrés de surface habitable. Zot gagn mem enn ti kamera isi. Alor, enn zanr de, kouma dir? C'est un sensor? Ouais, il y a un sensor. Donk, li pou swiv zot exakteman kot sa zot ete. Si kelkenn ki rant, otomatikman, sa va deklanse lalarm osi. Ah ben, cool. D'accord. Ça, c'est bien beau. Ouais, super intéressant. Ça fait un bon moment qu'on cherche une maison, parce qu'on se marie bientôt, on a pas mal de projets. Un peu par hasard, on est tombé sur la page de la Casa Properties. On a vu Shane et Bilal, la façon de faire, la façon d'aborder les choses, d'aborder les clients, les propriétaires, les maisons, les appartements. Ça nous a plu, ça nous a plu. Nou pankor fer lakwizinn, me dan package la, si an ka to anvi nou fer lakwizinn la pou twa, can do. Me dan laplas nou rod sa bargain la, mo panse li pou ideal, to mem to rod to lakwizinn ayer, li kout twa mwin ser pou to fer enn ti lakwizinn, fully, to pe konpran. Me, e kouma to trouve, ena mari boukou potansiel. To kapav mem fer to lakwizinn isi, to fer enn dining area isi, to fer to living room dan enn sel pies, to gagn enn open plan. To gagn to saldebin, twalet ki connecting isi. Ok. Ouais. Pour être un peu plus franc, au niveau de l'agencement, au niveau du rez-de-chaussée lui-même, au niveau de la cuisine, salon, salle à manger, personnellement, je trouve pas ça très pratique. J'aurais peut-être agencé un peu différemment. Bann avi sur les maisons est très subjectif. Déjà en termes de couleur, les gens, c'est subjectif, en termes de carrelage, de tout. Et il n'y a aucune maison parfaite, mais li depann bann klian. Ena bann dimoun bien kontan, par exanp, ena enn teras, kan ena enn gran salon, gran salle à manger, ena bann dimoun kontan li pa tro gran, pou napa boukou de netwayaz a fer. Me li enn case to case basis. Kan soley fini kouse, to pe ena enn ti lalimier deor, zot inn get nou live, nespa? Wi, wi, wi. Wi. Ena de ti lalimier ble deor. Alor, si to gagn enn ti refle ble leswar, ah ouais, e to get sa, dakor. Zis dan sa bann pies la, koumsi isi e akote, so lasam par devan, to pou gagn sa opsion la dedan. Mo'nn get an zeneral lamezon e fransman, mo trouv li siper. Li siper par rapor a plizier pwin. Parski mwa, mo enn dimoun ki mo obzerv boukou e mo kontan analize bien. E kan mo get lao, sirtou, ena enn lespas o kwin dan le koulwar ki nou kapav fer bann zafer. Par exanp, nou kapav met enn bibliotek, mo trouv sa mari top. Fransman, lamezon, top. Li top, li bien striktire, bien fer. Ena boukou pwin ki mo trouv serye, par exanp, kouma tou lespas, sirtou ki li open la, fasilman to kapav aranz li dapre twa, dan to gou. Ouais, se vre. To kapav deside kot to le met dining la, kot to le met to... Li bon, to gagn lespas, to gagn modle li, to gagn modle dan to fason. Ouais, dan to fason. Wi, mo santi mwa inpe menase, to kapav pran li avan mwa. Sa se vre, me mo bizin fer enn swa ase rapid e mo bizin reflesi lor la. Zot bizin fer vit, hein, li paret bien kontan lakaz, hein. Sur un plan plus personnel, je dirais pas forcément sur le prix qui a été mis, mais disons que à 5 millions, je prends tout de suite, niveau de cash buyer. Alor, lapartman dan Albion, sa se enn koudker, koumsa se di kozi Albion. E mwa, personelman, linteryer, inn et extrememan bien fe. E mo kontan sa bann zanr dapartman ki redefine the purpose of an apartment. Zot gagn zot teras prive lao, zot gagn zot jacuzzi, e di jacuzzi, zot gagn zot kouse soley. Se enn experyans vreman diferan. C'est un plaisir. Bonjour, comment ça va? Bien, correct? Hello, sir, how are you? I'm doing well, and you? I'm fine, thank you. Good, yeah. Alor. Pa tro konplike pou vinn isi. Pa vreman, sa va. Mo'nn pinpoint li lor location epi amenn mwa direkteman. Me li enn zoli morso isi, non? Yes, top isi, top. E mem letan isi, mari serye, Leslie. To pou ador sa baz la. Sirtou sa open terrace la ou la. Inn fer pou twa. Nou rantre, nou rantre. Wi, li, inn fer pou sa, li. To ena kod la, Shane? Yes, alor isi, li sekirize, donk sak propriyeter, bann la ena zot kod isi. Donk, pa tou dimoun kapav gagn akse. Hey, nice, huh? Yeah, cool. Ah ouais, sa. Thank you. Voilà lapartman, apre twa. Mersi, Shane. To gagn tou lespas a viv, salon, salle à manger, extrememan modern. Super, hein? Ouais, mem so mobilie. E li vini fully furnished la, hein, le tout. Ouais. Mobilie asiz, c'est tout, y compris les meubles, tablo, ouais. To gagn lakwizinn, to gagn le tout. Ouais, pa mal, hein, tab du milieu la, super. Nice. Meuble TV, pa mal sa osi, ajustab. E li egalman klimatize. La clim, le plus important. Ouais. Sirtou ki nou pre ar laplaz, ouais, super. Sa kote, le trik ki zot ena enn kod, kouma mo trouve devan, kote sekirite, li vreman interesan, sirtou ki nou ena nou personal code pou nou. Kouma nou rant a linteryer la, mo pe trouv ena lakwizinn ki mo extra kontan, salle à manger e tou, so bann levie, so bann furniture, fason inn fer, vreman interesan. Par kont, kote salon, zis sofa. Salon bien fer, me kote sofa, mo trouv li, petet lakouler pa pou konvenir mwa. Sa petet bann sanzman ki mo kapav fer, si oka mo swazir enn lamezon koumsa. Sa se lasuit parantal. Avan mo montre twa saldebin la, mo pou dir twa, nek fer sa, brother. Wi, nice. Nek fer sa. Ouais. Alonz twa desi, to dir mwa kouma to resanti twa. Ouais. Tou matla dan sa apartman la, se memory foam. Isi, ena tou saldebin, twalet answit. Yes. Ki mari nice. Ouais, super, hein? Regarde, hein? Ouais, bien fer. Sirtou ladous. Ouais. Super modern. Modern, sinp, me mari nice. Yeah. Good, nou kontigne. Ouais, bien sûr. Leslie, quelqu'un qui a du goût. Se pa fasil pou trouv enn bien ki match tou so bann kriter. So far, je pense que li ena enn ti koudker pou Albion, Me pou osi dir zot laverite, tou prodwi ki nou fer li vizite, mo panse ki li ena enn ti koudker. Si mo konpar le de, mo ena enn ti koudker pou Albion la. Me lamezon osi pa move ditou, hein. Ena boukou plis, sirtou landrwa kot li ete. Lavantaz ki mo trouve plis konpare isi, se laproksimite avek tou bann zafer ki mwa mo fer. Touzour, mem sa lasam a kouse la, to gagn vi sir mer. Dakor, touzour. Alor, ena mem so bann mobilie. Get so bann mobilie, kouma li extrememan interesan. Li fer zafer ki to gagn enn zanr de mirwar dan so mobilie. Ve kouma to leve gramatin, to alez, to ena so biro ki deza ankastre, li pa pran lespas, anfet. Mo trouv sa vreman interesan, ki sa mirwar la, li kouver preske lasiperfisi e mo ena vreman enn siper vi lor momem. Sirtou ki mo kontan get mwa. Parey, sa plito, se lezerman pli peti, sa fer enn biro. Ouais. Me enn sam dami, mem de to biro isi, touzour vi. E isi osi, parey, similer. Ouais, mem zafer. Idantik. To gagn li, to bann to mirwar osi isi. Me partou, dan tou lasam, to gagn to vi sir mer. Mizapar sel de laba, mem isi to anvi travay, to gagn to ti biro, to gagn to vi sir mer, to gagn to kouse de soley, to travay. Tre bien konstri, bien reflesi. Bien reflesi, to gagn vi sir mer, kouse de soley. Ouais. Tou lide, tou travay net. Top, ouais, se top. Kot zot ouver, zot gagn vi sir mer, zot gagn laklim, zot gagn Ocean egalman ki met so bann tablo alinteryer. E tou sa bann ti detay la, mem Anwar ki met lakwariom ek lepwason, tou sa bann ti detay la dan lakaz, leplant, letablo, lakwariom, lemobilie, donn enormeman de vi a enn mezon, enn apartman, anfet. Alor, vwala lasirpriz, check sa, mo frer. Laba, to gagn le kouse de soley, me lasirpriz, la cerise sur le gâteau, se to gagn to jacuzzi ki an plas isi. Wow. E donk, apre travay, to kas enn tipe dan to jacuzzi, to relax. Yes. To ena mem laposibilite, to kapav mont tanperatir la, to kapav bes tanperatir tou. Yes, super. Ouais. Ena boukou apartman ki mo'nn vizite, me mo pa'nn trouve, me sa la, li fer tre bien. Sa, lespas la zis pou twa. Me lavi ki to gagne laba, super, ouais, inpresionan. Ouais, soley. Ouais. Kouma Medine dir, the West. Super, ouais. Land of opportunities. Marina isi. Yeah. Super, super. Dir travay bout-bout koumsa la, fer la, frer. To kone ki kantite mo prese ar sa santie la, to kone depi kan mo'nn fek chek ek Shane la. Shane dir mwa to'nn mansionn ar li, zot pa'nn koz sa, ar mwa to'nn koze bak agas. E mo'nn dir, atann, nou bizin fer. Brother, nek rann mwa enn servis, pa grav, seki inn arive, finn arive. Man, akseler enn kou. Wi, amenn bak agres, boug la gagn dimansion bak agres. Akseler enn kou. Azordi, aster la, to dir mwa amenn bak agres, frer. Pran lespas mezon, pran kat fini, ha. Ok, be to kapav chek sa pou mwa, to les mwa kone. Ale, korek. Me kan to pou met li? Eh, me kouma li fouy tou la, mo pou li ladan, mwa. Parey kouma mo saniter, avoy saniter osi la, mo kapav poze. Saniter la, tan mo pa, to mo pou amenn saniter. Saniter, mo'nn depans pasi 100 000 roupi lor mo saniter. Mo pran mo fwar dan container, mo pe atann bann la ferm sa pou ki mo kapav amenn saniter. Fini peye, tou zafer fini fer, nou pe atann seri. Pou mwa, se very overwhelming, parski pou mwa, mo'nn zis pans kiksoz, li dan mo latet, me pou to actually trouv li konkretize devan twa, li real, it's like, wow. Ek an plis de sa, kan to'nn feel ki, ok, I haven't done much. Kan you take the credit, me selman, it's not so much nou credit, li tou zot, non, se vre, zot hard work. Si met enn bak agres, li'nn bouse, kouma zot antretien li, kouma zot, ki so maintenance? Bak agres? Wi. Nou zis lev cover la, nou grat so sirfas lao. Se tou. Se tou, li fer loder monte, se zis sa, li fer loder monte. Wi. Me sinon, si tir 75 la pou fer mem zafer, me pa bizin pa pou bouse. Non, akoz sa, mo pe met enn tipe pli gro. Bann peti la, li pou bloke. Wi, wi, wi. Me 75, li pli gro. Li enpe pli gro. 3 pous. Li enn tipe pli gro, li 3 pous. Wi. With any project that you do, any investments that you do, there is an element of nervousness. So it's very nice to see the project from the plot of land, which was completely vacant, to having four properties on there at the moment. Me la, pa bizin mintenir tousala. Bien rar. Alor, kouma nou ti ena lakaz, avan nou ti fouy enn trou zis deryer lakwizinn, nou ti zet sa an plas. Wi. Parski okenn loder, pa ti ena nanye, pa ti ena nanye. Me fer li tir 75 la pli fasil. Proze Grand Baie, mo'nn gete, bon, se enn proze vreman oze. Parski pou fer sa travay la kouma dan enn peti lespas, kot to pa pou krwar kan nou rant andan ki nou trouve. Li parey kouma nou ouver enn ti koulwar, kan nou ouver laport, nou get andan, nou trouv enn sato andan. Tou le kat ka parey, tou le kat ka pa parey isi. Le kote estetik, ena boukou zafer nou kapav fer. Donk, mwa, pou dir to kontan koray, nou trouv enn sistem ki nou kapav met koray, nou kapav met bann po fler, nou kapav pa met po fler isi, nou kapav plant direk, nou kapav met slab, nou kapav met plizier model slab, nou kapav met pebbles. Ena boukou zafer nou kapav mete. Having a chance to visit and see where the construction is and all the different crews. So you've got your building crews, your electrical crews, your plumbing crew, they're all working together, and it's great to see that taking shape. Of course, it means that Bilal is having to do a lot of site management. He has to make sure that everything's running smoothly, make sure that there's no problems, and the different crews, which, you know, the different contractors, different companies, that they're all working together in tandem to make sure that the project moves forward and that there's no teething problems, which you will always get. Enn de bann premie step towards the end goals, se la signatir de la promesse de vente. E zordi, lor 2 an de la Casa Properties, nou pe gagn lasans sign toulede menil. Chan, toi tu achètes, tu es en train de réserver le lot 1. Le lot 1, c'est quand tu regardes l'immeuble du chemin, c'est à gauche. Seki mari top, lor 2 an la Casa Properties, nou pe gagn lasans sign enn de bann duplex ki personelman mo atase plis avek, vi nimero 1, li trouv dan mo landrwa. Bann dimoun ki pe vinn res dan sa duplex la pou vinn mo bann vwazin. E deziem, se mo bon kamarad so bann premie proze, Jawid. Respe a li e mo vreman happy ki nou pe resi fer kiksoz de gran ansam. Il a construit la maison, donc pour que vous puissiez acheter un bout, comme si d'un côté, de l'autre côté, duplex, il faut faire un petit règlement de copropriété dessus, pour comme si diviser la maison en appartements, duplex. Ce document-là n'a pas encore été fait. Il y a un arpentier qui s'occupe de faire ça. Enn zafer mo kapav dir zot toulede, pou zot rasir zot mem, propriyeter di proze res akote ek lakaz. Alor, si li pou fer kiksoz, li pou fer kiksoz kot li pou kapav leve, e li pena lintansion vann so lakaz. Mo fini dir li, bagay, bon, deza lakaz, se bon. Si nou pe sem kanmem hard work, nou bizin rekolte le sikse. Ba la, pou linstan, kanmem, mersi Seigneur, ça se passe bien. Tou pe pas korek, nou enn bonn ekip. On est quand même, on a grandi, on a plus de monde maintenant. Et toutes ces choses permettent moi et Bilal quand même mettre plus de temps également dans la vente. Kan mwa ek mo partner, nou reysi fer enn lavant, nou mari happy. Nou mari happy. Twa pou realize ki kantite nou happy. Sak ti lavant ki nou fer, pou nou, se enn viktwar. Alor, nou mari happy. La Casa, se enn ti bebe pou nou. Enn konpagni, souvan nou dir bann antreprener, li enn ti bebe, nou pran li pti pti, nou grandi li, nou fer li grandi ziska sa ariv kanmem a enn serten nivo. Me se touzour seki nou touzour pe fer, me se touzour an plenn krwasans. Seki zot pe fer, permet mwa ek Shane viv, se vreman enn rev ki posibleman, mem nou, nou pa ti kone ki nou pou kapav realize enn zour. Azordi, mo kapav dir ki mo tre sirpri de par lavites ki zot inn grandi. Mwa, mo ti panse ki toultan le domenn de limobilie, se enn domenn ki tre konkiransiel, kot ena boukou de bann gro, gro sosiete ki deza bien inplante. Alor, pou li, li finn fer enn perse avek vreman enn lapros diferan konpletman. Ek dayer, avek Shane, zot inn kre enn tandem de sok, mo kapav dir ki zot inn amenn boukou inovasion. Sa pas mari vit, mari, mari vit mem. Mo rapel, mo ti al get Bilal, mo telefonn li, mo dir, mo bizin enn mezon pou mwa ek mo madam, parski nou ena proze maryaz. Be, mo dir li enn tipe mo bann kriter ki mo ti pe rode. Pa mem landime, li telefonn mwa, dir mwa, mo ena enn zafer pou twa. Mwa pou Bilal avek Shane dedan, zot mari amikal, zot servis top, zot ranpli tou kriter ki zot ti pe rode, e li enn souples pou travay avek zot, top, top. Mo rekomann La Casa Properties. Apre ki Bilal inn koumans proze La Casa e donk so lantrepriz la, li ti koz avek mwa parski mo fotograf e mo osi fer bann print. Travay ki zot pe fer, se enn travay bien. Kan ninport kisannla ki avanse dan lavi, mo bien kontan. Tou dimoun ki donn zefor, forseman bizin gagn rezilta kitpar. Donk sa fer mwa extrememan plezir ki mo trouv mo kamarad ek so bann lezot koleg, so bann lezot staff pe avanse profesionelman dan zot karyer. On s'est rencontrés il y a quelques mois pour la vente de notre maison. Ils nous ont bien aidés aussi, hein. Oui. Ils sont les boss. Nou, nou konn Bilal parski La Casa Properties pa ti ankor exist kan, depi premie, mo krwar premie lavant Bilal inn fer, se atraver nou, non? Ena boukou ki, kouma dir, pe rod fer imit La Casa Properties, hein. Get lor Facebook, ena boukou. Me pa pou kapav. Pa pou kapav fer parey. Enn gran mersi toudabor a Casa Property, a tou bann personel, e rant an kontak, mo panse preske avek tou lemonn, fer enn ti WhatsApp, le call telefonn, pou nou al pli delavan avek le proze. Pou mwa, personelman, li ti difisil pou mo rod enn, pou mo kone enn lamezon pe vande. E, bon, me avek Casa Property, nou gagn loportinite e nou gagn lamezon, seki nou ti pe rode, seki nou ti expect, lamezon de rev. Nou bien lucky ki Bilal ek Shane inn pran otan de komitman, otan de pasians, zot inn dedie so much of their time a fon, zot leker ti ladan. Very nice, li bien, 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 li fer mwa bien happy. Mo rev se resi vann bann zafer, resi travay lor bann proze ki depas nou lorizon, ki odla ki seki nou trouve isi. La chose la plus principale, c'est qu'on a toujours eu les mêmes valeurs. C'est-à-dire, tou bann zafer ki nou fer, du moment ki nou valer reste, tout est là. Comme agent immobilier, si nou kapav pe improve, nou gagn diferan skills, plus de knowledge sur le marché, nou tous le marché tous les jours, plus de connaissances sur l'immobilier en lui-même. Mais à la fin de la journée, quand même, le plus important, se bann valer ki nou ena. Si dan to lakaz ena respe, lazwa ek larmoni, be to lakaz so valer inestimab. Mwa, mo dir zot kontign swiv nou, ena boukou de petites surprises ankor ki pe vini, e se pa termine. Avek La Casa, mes amis. Zero traka, bann kamarad. To anvi enn lakaz, vann to lakaz, Shane ek Bilal touzour la pou fer to bann la travay la pou fer. Pa bizin to per, ek La Casa pena erer. Avek La Casa, zero traka.